Azul, azul, yid-wen Massa Dalila. I kunwi ay inelmaden d tnelmadin d yimawlan d warrac akk yebɣan ad issinen tamaziɣt i tt-iqqaren, ass-agi ad nexdem asniles i talɣiwin tisuddimin n wemyag, neɣ qqaren-asent daɣen waqil deg uswir terminal, izelman n wemyag. Meḥsub acu i nezmer ad d-neddem, ad neṭṭef amyag, talɣa-nni-ines tamezwarut maḍi maḍi, ad s-nernu kra n yizwiren neɣ kra n yisekkilen neɣ kra n tergalin, ad d-fken anamek nniḍen. Akka, ad ten-d-neddem, u ad sen-nernu kra. D ayen ara nwali ass-agi. Talɣiwin tisuddimin, awal-agi tasuddimt, ikka seg umyag ddem. D ayakken kan. Ihi, akken qqaren lmuɛadala di rryaḍiyat, lmuɛadala ṣṣeɛba, u lmuɛadala ssahla. Akka inelmaden. Ihi, walim-d mliḥ. Talɣiwin tisuddimin n wemyag, d acu-tt? D talɣa tamezwarut n wemyag, ad as-nernu azwir. Azwir meḥsub ad yezwir, ad yili di tazwara, mačči di taggara. Ihi, lalla-d azwir, lmeɛna-nnes lpréfixe-nni n trumit. D asekkil-nni neɣ d isekkilen-nni i nernu di tazwara n wawal. Hataya. Nesɛa s umata kraḍ n talɣiwin, aswaɣ, attwaɣ, amyaɣ. Maca tella tis rebɛa, anda talɣa tuddist, lmeɛna-nnes mi ara nsemlil gar-asent. Aswaɣ, ilaq ad d-nesmekti d akken-nni. Walim mliḥ, aswaɣ-agi xedmeɣ-as-id issa awraɣ irkelli, ula i wawal aswaɣ. Ihi, mmektim-d belli aswaɣ d sani i d azwir i nrennu i wakken ad aɣ-d-yefk aswaɣ. Azwir, walim tura, sa, yezmer ad yili d tussda, ilmend n wawal-nni neɣ n wemyag-nni, neɣ d sa akked uɣru. I talɣa tamezwarut, ayen ur d-nenni ara dagi talɣa taḥerfit. Acku talɣa taḥerfit, ula d aswaɣ yesɛa talɣa taḥerfit. Ɣef wayagi neqqar talɣa tamezwarut maḍi maḍi, umbeɛd talɣa-nni tamezwarut tettili d talɣa taḥerfit n wemyag-nni i yellan di talɣa tamezwarut, neɣ talɣa taḥerfit n uswaɣ, neɣ n talɣa tasuddimt. Talɣa taswaɣt, mi ara yexdem yiwen tigawt, maca mačči fell-as, ɣef wayeḍ. D tagi i d talɣa taswaɣt, mmektimt kan. Mi ara xedmeɣ lḥaǧa ɣef wayeḍ, mačči fell-i nekkini. Amedya, ečč, walim tura talɣa tasuddimt taswaɣt, sečč. Acu lmeɛna-nnes? D timerniwt n uzwir sa i talɣa tamezwarut n wemyag ečč. Sečč d talɣa taḥerfit, neɣ ala? D talɣa taḥerfit n wemyag aswaɣ, ečč d talɣa taḥerfit diɣenni. D acu? Talɣa taḥerfit-nni, neqqar-as diɣen talɣa tamezwarut. Ad d-nini, sečč mmi, matan yemmut si laẓ. Ayen akka i tt-teǧǧiḍ ad yettru. Donc, ad txedmeḍ tigawt n lmakla, mi mačči d kemm ad tt-yeččen. Ad truḥ srid ɣer wayeḍ. Ma nefka-d amedya, suffeɣ. Ffeɣ, timerniwt n su, yuɣal d talɣa taswaɣt. Ffɣeɣ, suffɣeɣ yid-i arraw-iw. Nefka-d amedya. Nesɛa amyag xdem. Akka, xdem s tussda n sa, llan wid ur ixeddmen ara tussda. Ad nini, ssexdem allaɣ-ik ay uḥric, ssexdem allaɣ-ik akken ad d-tawiḍ. Tanemmirt. Talɣa tis snat d attwaɣ. D akka acu lmeɛna-nnes, amyag-nni. Ad twaliḍ d akkenni, win i ixedmen tigawt ur d-iban ara. Am ccɣel il est absent, yeffer. D wagi i d lmeɛna-nnes. D timerniwt, atan kif kif xedmeɣ-as-id akk azegzaw-agi-nni, yella attwaɣ ttwa. Mmektim-d belli ddem-d talɣa tasuddimt attwaɣ seg umyag ttwa, ttwa. Ihi, nadim akk anda yella ttwa, xas ulamma tikwal mačči d ttwa, ah? Atan nenna-t-id ihi. S tmerniwt n tta weḥd-s, neɣ ad as-d-yernu uɣra almend n wemyag, ttwa weḥd-s, neɣ aɣra, neɣ tussda ɣef ma, neɣ tussda ɣef tenna, i talɣa tamezwarut n wemyag. Ma nefka-d amedya, ilmend n wayagi, ad nefk amyag beddel. Ad s-nernu tt, ad yuɣal ttubeddel. Tettubeddel teswiɛt. Tettubeddel teswiɛt. Akka. Anwa i tt-ibeddlen ur neẓri ara. Iban-d anwa yeɛni. Aru. Amyag aru. Ttwaru. Twalam, daki ihi nexdem ttwa, ur nexdim ara ttwa akked aɣra, axaṭer amyag yesɛa a. Ur zmireɣ ara ad semlileɣ sin n a. U baqi di tidet, d ttwa ara kemmleɣ. Hataya ihi. Tettwaru temsirt-nni. Tettwaru, a wi tt-yuran, wissen. Awi-d kan tettwaru. Arfed, ttwarfed, hatan ihi ttwa. D wagi i d-ittuɣalen s waṭas. Arfed, Tettwarfed. Tettwarfed, akka, tettwarfed teqcict-nni. Igenni ur tt-yewwi, tamurt ur tt-tesseblaɛ. Zlu, mzel, yemzel yikerri n lɛid. Ma fkiɣ-d amedya, yemzel yikerri n lɛid. Jbed, nejbed, yennejbed din din uqcic-nni. Yimɣur, yennejbed din din, yuɣal d aɣezzfan. Talɣa tis kraḍ. D amyaɣ. Amyaɣ yeshel maḍi maḍi. D tigawt ara xedmen sin ɣef tikkelt, neɣ agraw ɣef tikkelt, wa tigawt ad d-tili sya u sya. S tmerna n yizwiren, ma akked ya, neɣ myu, neɣ ma, neɣ tussda ɣef ma. Di tidet d ma kan, ulac tussda, mi wicqa. I talɣa-nni tamezwarut d ayen ibanen. Ad d-nefk amedya, aru. Myaru. Ad d-nini, ttemyarun tibratin. Ttemyarun iznan, les messages, izen. Ṭṭef, ad s-nernu myu, ad yuɣal myuṭṭef, myuṭṭafen. Akka, myuṭṭaf, myuṭṭafen deg uzniq. Meḥsub nnuɣen, wa yeṭṭef wa. Myuṭṭafen ifassen, neɣ myuṭṭafen meɛna-nsen nnuɣen, almend n tefyirt. Nefka-d wayeḍ, amyag ḥemmel, mḥemmal, mḥemmalen watmaten, mḥemmalen yimdukal. Ihi tigawt sya u sya, mačči si tama-w kan neɣ si tama-inek kan. Amyag ẓer, mẓer, ttemẓaren yal ass. Sin ɣer-s talɣa tasuddimt tuddist, tettili s umata i wigad yesɛeddin le BEM, le bac. Mi ara mlilent snat, ad d-nefk kan amedya, ad imlal uttwaɣ d uswaɣ, amyaɣ d uswaɣ, amedya ttwasexdem. Twalam? Ttwa n uttwaɣ, sa n uswaɣ, i talɣa tamezwarut n umyag axdem. Mserfu, ma n umyaɣ, sa n uswaɣ, arfu. Dagi tura ad d-nini amek ad neɛqel. Ilaq ad twalim ɣer unamek n umyag, amyag-nni acu i d lmeɛna i d aɣ-d-yefka. Ma d-nini mserfan, wa yerfa ɣef wa, wa yexdem reffu-nni, wa yefka-tt i wayeḍ-nni. Ha-t-aya. Kra n yinzan neɣ kra n tefyar i wakken ad nwali akk ayagi ar daxel d imedyaten. Neqqar, ssečč aqjun-ik ad ak-yeḍfer. Efk-as lmakla ad ak-yeḍfer. Leḥsan yessuzur iɣsan, i d-ikkan seg umyag n tɣara, uzur. D aswaɣ. Ttif tidet yesseqraḥen, lekdeb yessefraḥen. Akka, aqraḥ, sseqraḥ. Afraḥ, ssefraḥ. Ferḥeɣ, ilaq ad sferḥeɣ wayeḍ. Lǧiran yettemcewwalen di lhemm ideg ttnawalen. Ɣef wayagi i as-neqqar lǧiran d nneɛma mačči d nneqma. Ihi, i d-ikkan seg umyag cewwel, cewwel, ttemcewwalen d amyaɣ. Ṭṭmeɛ yessazzalen, neɣ ṭṭmeɛ yessazzalen amɣar, i d-ikkan seg umyag azzel. Ṭṭmeɛ-nni i yerran amɣar-nni ay yettazzal. Awal ur nettuneqbal am win yettseqqin deg uɣerbal. S tmerniwt n nna, d attwaɣ. Ur yessin ad ixiḍ, yesseɣzaf lxiḍ. Yesseɣzaf i d-ikkan seg umyag n tɣara, iɣezzif s tmerna n sa, ihi d aswaɣ. Atmaten ttemyeffaẓen, ur ttemseblaɛen. Ttemyeffaẓen, meɛna-s wa yettnaɣ deg wayeḍ, wa ireffu ɣef wayeḍ, ar taggara. Ihi, d amyaɣ, ttemseblaɛen, d tuddist. Bleɛ, sebleɛ, mebleɛ, mseblaɛen, mlalen. Ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ wat yewten, d annect-nni. Ttwaɛqalen yirden di ssuq, aɛqel ttwa, ihi d attwaɣ. Argaz d tmeṭṭut ur msebɣan, ula i d-gren yimawlan, ur msebɣan, bɣu, sebɣu, myebɣu, mebɣu, ar taggara. Tuddist, xas mseḥlan yilsawen, mačči akken ula d ulawen. Tuddist, aḥlu, seḥlu, myeḥlu, mseḥlun, ar taggara. Atmaten, mi ara mwuṣin, bnu fell-ak ay axṣim. Mwuṣin, ihi, d amyaɣ. Azger yettwaṭṭaf seg umeẓẓuɣ, argaz yettwaṭṭaf seg yiles, azger mi ara yemzel semsaden ijenwiyen. Tamawt, mačči mi twalam amyag yebda s sa neɣ d ta neɣ ma d talɣa tasuddimt xaṭi, neɣ ma d-nini amyag ssen, yessen, ttru, ladɣa urmir ussid yettru, ttwali, Ttwali mačči d attwaɣ, axaṭer talɣa taḥerfit wali. Siwel i d-ikkan seg umyag, seg yisem awal, llan kra imyagen